Tere, Askar! Tere, Kihulane! Oleme sinu juures siin Riisiperes töökojas, võib nii öelda, ja selles kohas, kus sa elad. Jaa. Selleks, et puhuda natukene sinust juttu, et teised ka teaksid, kes sa selline oled. Alustaks tegelikult sellise võib-olla paljude jaoks küsimärgi, et miks selline nimi, Askal? Ma päris nime tegelikult nüüd tean, aga ma sain alles väga hiljuti teada, mis mul päris nimi on. Või siis tegelikult Askal on päris nimi. Võib ka nii öelda vist, jah. Sest ma ei tahtnud nime, mis on kuidagi seotud, ütleme siis kristlusega. Et tahtsin nime, millel ei ole tähendust. Et sellele võib-olla ise tähendus anda. Ja see tuleb ruunidest, kunagi tegelesin nendega. Selge. Ja sinu tegevusvaldkond, hakkame sellest, millega sa igapäevaselt tegeled, on nahatööd. Kus sa selleni jõudsid? See algas kõik ühest püksirihmast. Ostsin rihma, see läks kaunis kiiresti katki. Ostsin teise, mis oli tugevam, suurem, uhkem, käsitööna Itaalias valmistatud väidetavalt. See läks veel kiiremini katki. Ja siis suures vihahoos otsustasin, et mis rihm ära ei ole, üks tükk nahka ja tegin ise endale rihma. Ja tegin teise ja tegin tuttavale ja nii ta hakkas kulgema. Kus sa nahka said tol hetkel? Tol hetkel ikkagi Skinexist. Et Eestis on ainuke koht, kus pargitakse nahk, on Skinex. Ja sealt nad kõik tulevad. Ja mis siis järgmine asi oli? Hakkas meeldima? Jaa, hakkas meeldima. Järgmisena vist tuli äkki padrunisalvoidja tuttavale, kui ma õigesti mäletan. Ta nägi sinu rihma ja ütles, et tahaks padrunisalvoidja. Jah, tal oli selline erisoov. Ja nii, siis sealt tuli juba suurem tellimus, kaarditaskuid terve hunnik ja lõpuks siis sai päevatöö nii-öelda maha panna ja sai hakata tegelema nahatööga. Ja kaua aega tagasi see oli? Millal see algus oli? Kuskil 7 aastat äkki juba. Ja nüüd ongi, nahatöö ongi sinu põhitöö? Jah, hommikust õhtuni ja õhtust hommikuni. Aga sinu kujunemislugu, ehk siis ennem seda püksirihma, mis sa tegid? Töötasin trükikojas, ma olin instantsija ja see oli siis nii-öelda põhitöö. Selle kõrvalt oli kõvasti rahvamuusikat ja natuke pildistamist. Et enne seda oli nipet-näpet ühte-teist tööd, et sellist päris kindlat asja ei olnudki. Aga rahvamuusikas sa olid, mis pildis esindasid või mis pildis mängisid? Kannel ja Torupill. Mängid sa veel? Kannel on alles, Torupill enam veel alles. Ehk siis bändi sa enam ei tee? Bändi ei tee. Aga vahepeal muusikat teed? Aegalt oma lõpuks, jah. Ja fotograafia? See elab kenasti naha kõrval edasi, sest kõik asjad on elus pildistada. Ja mis sul pildistada meeldib? Tegelikult mulle meeldib reportas kõige rohkem. Kulgeda niimoodi varjudes kaameraga olla märkamata. Et see paelub vist kõige rohkem. Ma tean, et sa oled ka selline loodusemees. Meeldib looduses väga palju viibida. Endiselt. Endiselt. Endiselt meeldib loodus. Ja loodus meeldib sul mille pärast? Loodus enda pärast või see, mis ta? Seal on paar asja. Üks on see keskkond ja mida see keskkond sult nõuab seal viibides. Et sul ei ole mitte midagi ette taha ära tehtud. Et sa pead oma teadmiste ja oskuste peale baseeruma seal. Et see annab midagi juurde, mida võib-olla korteris elades kaob ära. Ja teine asi, mis mind väga huvitab, on see, et kuidas inimesed eksivad metsas. Et mis toimub kukli all. Ja mul on, ehkki ma käin niimoodi, et ma võtan võõra metsatuka ja ma eksitan ennast seal ära. Et aru saada, et mismoodi sa hakkad käituma sellises kriisiolukorras. Aga seda õiget asja ei teki tihtilugu. Ja oli korra, kus on seda tekkinud. Ja see oli
selles mõttes arulaga situatsioon, et ma olin tuttavas metsadukas. Ma läksin läbi muda, nii et mu jalajäljed tagasi teel olid näha. Ja oli moment, kus ma läksingi enda jälgede järgi tagasi. Ma ei liigutanud jalgu ega midagi, aga võtsin seljakotist veepudeli. Ja kui ma ümber pöörasin, siis ma olin eksinud järsku. Siis käis mingi klõks kupu all ära ja mitte midagi enam aru ei saanud. Kus pool ma olen, kus miski on. Ma teadsin ainult, et jalajäljed peavad mu ees olema ja isegi suures ähmis ma ei näinud neid. Et see oli hästi põnev ja sel momendil ma täitsa mõistan, et miks inimesed lähevad närvi, miks nad unustavad sellised elementaarsed teadmised äragi, et orientiir kõik kaob ära. Ja see on hästi põnev, et kui sellest, kui see nagu selgeks saada, et kuidas sellises olukorras on mõistlik käituda, kuidas nagu kahe alaga maa peale jääda, et ma arvan, et see oleks ikka huvitav teadmine. väga põnev, et sinu käest üks nii-öelda need otsijad nii-öelda nõu küsima tulla või arutlema, et kuidas inimene eksib, et siis tagasi kerides leiaks äkki inimesega ülesse või? Jah, et mul on tunne, et seal ei olegi nii suur rõhk sellel, et kuidas sa loed jälgi ja kuidas sa tuvastad, et jälje vanust ja et kas inimene jooksis või kõndis või, vaid et seal on see psühholoogia rohkem mängus. Et mis hakkab inimene sel momendil tegema, et kas ta hakkab rahulikult edasi minema või ta jääb paigale või ta läheb närvi ja paneb jooksu suvalises kohas. Et see, jah. Palju sa metsas saad viibida aastas? Tead, kuidas kunagi. Eks oleneb ka sellest, palju näiteks pildistada. Kui on palju asju, siis seal võib terve päev ära minna. Aga ikka ihkab sinna üha rohkem ja rohkem. Et võib-olla tulevikus ka väike metsatükk endale. Kui ennast ära eksitada? Kui ennast ära eksitada või siis, kui on üldse metsa alles kunagi. Mind on meeste kujunemise juures huvitanud see, et tööõpetuse tunnid koolis. Kuidas sul nendega suhe oli? Kui neti järgi vaadata, siis oli okei. Aga ega ma väga soojalt ei armastanud tööõpetust, jah. See oli õpetaja, see oli kinni või oli lihtsalt kui käelises tegevuses, et see oli sinu jaoks liiga teistsugune kui sinu kujunemine? Pigem arvan, et selles õpetajas või siis õppeprogrammis, sest et käeline tegevus iseenesest meeldis. Aga et miks me teeme mõttetuid asju, sellest ma aru ei saanud. Et võib teha lihtsalt, aga midagi praktilist. Et see ka tegelikult nahatöö juures on see iva, et miks see üldse hakkas põhitööks saama, et ei leidnud korralik asju. Kõik oli mingisugune ropendada vist ei tohiks. Nüüd on 3 piikson, jah. et kõik see kaup oli selline mõttetu, mis läks kiiresti katki. Või siis nägi selline välja, et ilukaubana, mitte kui tarbesemena. Ja miks ei võiks olla midagi korrektset, korralikku kaubakestvat asja? Eks siis sama rihmalugu. Just, sama rihmalugu. Mis näitab täpselt seda, et vajaduses sai hobi ja hobis sai kirg ja praeguseks ka töö. Ja. Sinu ja fotograafia toetab ka veel seda käsitööd, sest et sul on imelised pildid sinu ja kaasa Krislini tehtud töödest on võimalik näha. Jah, see on selles mõttes suur osa sellest, et sa pead inimestele midagi välja näitama, kuidas nad muidu näevad tänapäeval. Mis on nahatöö juures sul nagu kõige suurem väljakutse olnud nagu tehnilises mõttes või mahu mõttes või? Võib-olla need, mis on masstoodangud. Et kui tellitakse hästi palju ühesuguseid asju, siis kõik need asju ükshaaval käsitsi läbi käia, seda ühte sama liigutust 1000 kordi korrata, see hakkab ajudele ja kätele. Ja see on iseenda jaoks nagu väljakutse? Jah, et mida vaheldusrikkam või isegi mingis mõttes keerulisem see tööprotsess on, seda põnevamad on, sest sa pead igast probleeme vahepeal lahendama. Aga kui see probleemi lahendus jääb vahelt ära,
siis on niisugune lihtne masintöö, kus sa lihtsalt juhid ja hõõrud ja aga vaadates teie töökoda, siis siin tegelikult ka mass on tegelikult puhas käsitöö. Et ei kasuta mingid seadmed väljalõikamiseks. Ja kõik on selles mõttes käsitsi, sest asja mõte on ka ju teha käsitsi otsast lõpuni. Et masinad võivad aidata, siin on üks neidimasin, see on tõesti asi, mida sa käsitsi võib-olla on kehvem tulemus. Jah. Aga üldiselt et seda masintoodangut on igal pool nii palju. Võiks ju midagi teistmoodi teha. Mis teilt kõige populaarsem asi on, mida tellitakse? Ma arvan, et kellarihmad vist. Kellarihmad? Kellarihmad vist, jah. Vahetate metallrihmasid nahkrihmade vastu välja? Ja siis ka neid nahkrihmasid nahkrihmade vastu. Ja mis sul enda lemmik on? Ma arvan, et noatuped. Sest see on iga tööriist on erinev. Ja sellest tulenevalt seal ei saa ka ühte sablooni kasutada ega ühte lõiget kasutada, vaid see tuleb alati erinev ja alati on see mingis mõttes ka peavalu. Et see on tegelikult põnev. Sest see on uus probleem iga kord. Saladuskatte all võib öelda, et ka teised tööriistakatted, kirves ja liimeister. No need on eriti põnevad. Annad sa oskusid edasi ka? Töötubades. Kus need kas sa korraldad siin või sa käid laatadel ja sellistes kohtades? Laatadel ja siis, kui kutsutakse. Ja on huvilisi? On huvilisi. Ma küsin tegelikult küsimusi, mida ma vastust tean, aga ma tahan seda teada. Sest et me oleme päris palju koos olnud erinevatel laatadel ja ma näen, et teie töötuba on alati, mis kõige kauem kestab, eks kui teised on juba hakkavad vaikselt tulesid kustutama, siis teil on veel õpilased usinalt ja mitte 1-2, vaid terve lauatäis õpilasi, kes tahaksid ka jätkata. Sest osad tuleb ka sellest, et see tööprotsess on nii palju pikem, kuna igasugused masinad on vahelt ära, siis kõik need lõiked ja väljamõõtmised võtavad aega ja inimesed võib-olla tihti ei adugi seda aega, mis vaja on, või ütleme, et neid protsesse, mis peavad olema läbitud, et sa jõuaksid üldse tulemuseni. Ma tean, et te olete ka väga mõnusalt nõudlikud nende töödel, et üle jala ikkagi lasta ei saa. Jah, kui teha siis korralikult ja et need töövõtted saaksid selgeks või et saaks ülevaate, siis sealt ei saa midagi vahelt ära jätta või midagi poolikult teha. Et see peab olema korrektne. See on ka korrektne tulemus. Ja tegelikult ka korrektne arusaam sellest asjast, et mis asi on käsitöö ja mida see nõuab inimeselt. Üldjuhul saadaks hakkama? Saadaks hakkama. Et kuna sa oled nii palju te olete nii palju neid töötube juhendanud, et mis nagu selle kaasa inimese jaoks nagu see kõige suurem takistus on nagu, sest nahatöö iseenesest on ühtepidi lihtne, teistpidi ta on jälle selline hästi nõudlik, et mis on see takistus? Kas see sama, et selleks kulunud aeg on inimese jaoks nagu üllatav või on ka mingi käelises oskuses mingisugune takistus näha? Ma arvan, et see püsivus on võib-olla selline asi, mis tihtilugu paistab silma. Et kui nähakse, et on mitu tundi tehtud ja see ei ole veel valmis, ja siis minnakse kärsituks võib-olla või mitte sellepärast, et aega ei oleks, aga sellepärast, et asjad ei saa nii kiiresti valmis, kui oodatakse või oodatakse. See on see kaasaühiskonna või kaasajastu nagu inimese kiire eduelamuse nagu soov, et kui asi läheb pikemaks kui pool tundi tegevus, siis on asi juba. Ja ma arvan, et kui see kasvab või inimesse kinnistub see omadus või omaduse puudumine, siis tegelikult ju, kust need meistrid tulevad? See on vajalik oskus, et üldse meistriks saada või õppida. Ja teist küljest jälle siis need olemasolevad meistrid lähevad rohkem hindad selle. Hea koht kohe su käest küsida, et kuna mind on ka nagu tekitanud sellise mõtte, et kummad on nagu kärsitumad ja kummad on pigem kärsitumad, et kas noored või lapsed või siis versus nagu täiskasvanud, et
viimastel aegadel tihtilugu tundubki, et lapsed on palju püsivamad kui täiskasvanud, sest nemad on rikkumata veel sellest kiiruse janust ja muudest asjadest, et võiks ju eeldada, et lapsed väsivad kiiremini ära, aga et kuidas sul on? Ma arvan oled sa nõus? Ma arvan, et lapsed küll väsivad võib-olla kiirimini, aga vaim, ma mõtlen. Aga nad siiski püsivad. Nende tähelepanu võib-olla läheb rohkem teisele, kolmandale asjale, aga nad siiski nagu suudavad tagasi koondada selle töö peale. Võib-olla siis kohusetundest võib-olla või millestki. Aga täiskasvanu hakkab leidma vabandusi. No, miks ei saa? Jah, et ma jätan pooleli, ma teen hiljem edasi või järgmine kord. Jah, et ma pean sinna minna või tollesse või et ma arvan, et lapsed ei leia neid vabandusi või ei otsi vabandusi. Jah, täitsa nõus. Aga on kujunenud ka selliseid tõsisemaid huvilisi välja sealt. Selles mõttes, et kas või need, kes käivad laatedelt ja nii-öelda fännklubi. Selles mõttes küll, jah. Et kes tulevad tagasi või tulevad edasi tegema, on ka neid olnud. Kellel ongi töö pooleli jäänud, aga ta on järgmine aasta näiteks Mardi Laadal uuesti kohal ja lõpetab oma töö ära. Lapsed, minu meelest nende fantaasiamaailm töötab, et nad näevad asju, mida olemas ei ole mingis mõttes. Et kui on näiteks töötoas, olen teinud kas naelapeast või kruvipeast mõned taustatööristad, et saaks nahale võib-olla mingit tekstuuri teha, siis nad leiavad sealt üles asju, mida täiskasvanu ei näe. Et kui täiskasvanu küsib, et kas teil sellist mustrirauda ei olegi, et selge, et siis ma järelikult ei saagi teha sellist mustrit. Aga lapse jaoks ei ole see probleem, ta lihtsalt võtab mingi kättejuhtava asja ja ta suudab sellest leiutada midagi põnevat välja. See on mingi huvitav näide või? Näiteks ühes töötoas oli üks poiss, kes naelapeadega suutis leida näiteks, et vaat siin on inimene või siin on rahvamass või et ja siis tuleb see täiskasvanu ja vaatab, et see on naelapea lihtsalt. Siis tekib küsimus, et kumb ta siis on, et erinevatest vaatevinklitest on täitsa erinevad asjad. Täiskasvanud piiritletud fantaasia. Jah, või selle puudus. Jah, selle puudus on. Jah. Kus ise inspiratsiooni saad nahatööde jaoks, nagu kaunistamise mõttes? Ausalt öeldes siis enamus tuleb ikkagi internetist. Neid saab siis paigutada, kuidas näiteks tellija soovib, et kui ta tahab mingit loodusvaadet, et kui sobivat ei leia, siis tuleb kas juurde joonistada või juurde photoshopida. Et tegelikult internet on selline tänuväärt asi, kust leiab väga paljusid asju, mida ise võib-olla ei suudakski valmis joonistada või teha. Aga nahatööriistad, kus sa need saad? Need tuleb kõik väljamaalt tellida. Aga on saada? On, et on, enamasti on nad siiski raskesti saada ja häid tööriistu on väga raske saada. Et millegipärast siin, ütleme Eestis ja siin piires ei leia korralikke tööriistu. Et näiteks Ameerikas on nahatöö väga levinud selles mõttes, et seal on lugusid, kus inimene ärkab üles, läheb hommiku toidupoodi, aga otsustab, et näiteks käib seal tänava otsas, ostab nahka ja seal tänava otsas ostab veel paar tööriista juurde. Täiesti reaalne. Ja täiesti reaalne. Ja sest neid nahatöökodasid, nahaparklaid on seal ikka märgatavalt rohkem kui siin kandis. Eestis on üks nahaparkimiskoda, kes teeb sellist taimparknahka, mida meie saame kasutada. Jõgevalle. Ja tööriistu tuleb ikka tellida välismaalt või siis kui kellegi vanaisa pööningult tuleb mõni tööriist välja, siis on võimalik. See on kummaline, tegelikult ju nahatöö ei ole ju eestlaste jaoks selles mõttes võõras töö, aga kas ta on siis nii-öelda hääbunud või miks ta nii on, jah. Oota, selle see joonistus käsitsi peale või? See on ilma kirjaraudadeta tehtud? See on ilma kirjaraudadeta. See on niimoodi, et valmis joonistame mustri või siis võib-olla ka mingi arhiivimaterjali järgi võib teha. Ja kui see naha peale on kantud, siis on sellised lõikeraad, millega see välja lõigatakse ja välja voolitakse siis voolitsetega. Kuule, see tundub nii põnev. Ma arvan, väga paljud
ei olegi näinud seda, kuidas see päriselt ka käib, see nii-öelda käsitsi nahatöö. Miks sa näitad? Näitame. Nii, ja praegu sa juba joonistad. Ja, jooned tuleb omale ette teha, sest kui lõige on juba peal, siis seda parandada ei saa. Ja põhimõtteliselt, kui nüüd sellest karust rääkides, kui seda karu sinna peale joonistada, siis lihtsalt joonlaua asemel on vaba käsi. Ja, kusjuures see ongi vist ilma joonesita tehtud, et nii vaba käega, kuidas ta tuli otse naha peale, nii ta lõpuks jäi ka. Naha peal, kui sa oled juba naaskliga jäljendi jätnud, siis seda on võimalik välja siluda või siis taustatööristaga ära peita. Et osades töödes ka siin ma tean, kus on vead või millega ma rahul ei ole, aga nad ei paista enam välja. Oota, ja silud sa ära millega siis? Voolimispulgad ja siis luustpulgaga. Ja samamoodi, kui nahk on niiske, siis ta võtab väga hästi need kujud ja jäljendid kõik peale ja ära kuivadest lõpuks siis ta nii-öelda natuke nagu kivistub. Et sellise kuju nagu annad, nii ta jääb. Aga joonistamist, kui ma vaatan neid pilte, joonistamist sa õppisid ka või? Ei õppinud. See on nii, kuidas torust tuli. Aga joonistad sa nii-öelda maalid või teed sellist praegu ka veel, mis jäi kuhugi mingisse aega? See jäi ikkagi rohkem nooruspõlve. Et nii palju, kui naha peal on tarvis teha, siis seal ma seda kasutan. Nüüd sa joonistad kaameraga? Jah, nüüd ma joonistan kaamera. Ja kui joonis on pealt, siis saab selle hakata välja lõikama. Et ta sealt naha seest ka välja hakkas paistma hiljem. Ta näita korra seda otsa. Päris põnev ots on sellel. Ta peab olema nii piisavalt terav, aga mitte nii terav, et ta lõikaks. Ta lõikab ka. Ta ikka lõikab ka. Lihtsalt tema profiil on niivõrd lai, et see sellest nahast läbi ei lõika. Ja muster on alati niisuguse paksema naha peal. Et ta lõikab tegelikult selle naha, ütleme, 1/3 kihist välja. Et läbilõikamisprobleemi ei ole, aga see samas peab ta olema piisavalt sügav, et voolides ta jääks jälle reljeefne. Praegu on see tööriist, mis sa teed on nüüd? See on niisugune mustriraud, mis selle tausta lööb alla, toob selle mustri natuke välja, ehk siis ütleme, eraldab selle lõike sellest ümbritsevast. Et selle tõttu need asjad paistma jäävadki seal. Seda võib teha ka selle voolimispulgaga. Tihtilugu on niimoodi rauaga peale lüüa on lihtsalt lihtsam. Et selle nahatöös on ikka väga palju väljakutseid. Mis sul lähim selline mõte on, mida tahaks proovida? Tahaks teha pillikohvrit. Sellist põimega pealt musterdatud. Et selliseid on teatuid asju, mida tahaks teha, millele võib-olla ei ole aega ja millele ei ole tellimust tehtud. Ja pill siis nagu lihtsalt pillikohver või mingi konkreetsele pillile? Võib-olla kas kitarr või kannel. Selline. Ja see oleks mahult suur ja efektne ja tehniliselt raske. Aga põnev. Kõik need tööd, mis vajavad jälle mingit tehnika õppimist või arendamist, need tegelikult annavad midagi juurde. Selle valmistamise käigus tegelikult õpid ise ka ja arened. Seda on hea kuulda. Ma muidugi lootnudki, et sul see lagi on käes ja piir on ees, et
et suund on teada ja 10-15 aasta pärast näed ka ikkagi ennast nahatöö taga. ma arvan küll, ma arvan, et see ei saagi kuskile kaduda, sest see on oskus, mida sa oled juba omandanud ja endalt ei ole mõtet ju käsi küljest raiuda. Et inimene peaks elu käigus arenema, täiustuma, mitte vähemaks jätma endas omadusi. Aga edu sulle ja suur aitäh, et sa mind vastu võtsid. Tore, et tulid. Aitäh.